Саламатсыздарбы, кадырлуу көрөрмандар, урматтуу телегөрүүчүлөр. Бүгүн биз сиздер менен дин жана жашоо деген программаны талкуу кылабыз. Ушул программанын негизинде агайыбыз теология факультетинин деканы профессор доктор Хасан Айык агайыбыз менен маек курабыз. Агай жакшы бир теманы маселе кылуу үчүн бизге конок болуп келди. Исламдын адеп ахлагы деген темада агайыбызга суроо менен баштасак, негизи ислам дини адеп ахлак баалуулуктарына байланган ыйык бир дин. Мына ошол себептен ахлак эмне дегенди билдирет. Адеп ахлак, исламдын ахлагы кандай болот? Мына ошол багытта агай бизге маек куруп берсеңиз. Rahmat. Ahlak, önce ahlakın tanımını yapalım. Ahlak kelimesi Arapça bir kelime. Ahlak huy demek, huy. Algaç ошол ахлак деген сөздүн маанисиге көңүл буралы дейт. Ахлак деген исламда мүнөз дегенди, характер дегенди билдирет деп айтып атат. Yani insanın yaşadığı süreçte edindiği huyların toplamına ahlak deniliyor. İslamdın жашоосунда, исламды жашоодо ошол жашаган жашообузду ахлак деп айтабыз дейт. Ya bu huy dediğimiz şey insanın amellerine şekil veren iç güç, yetenek, deruni güç. Ошол мүнөз, ахлак, характер дегенибиз адамдын жан дүйнөсүндөгү жана жасаган кыймыл аракет амалдарын çağıldırgan bir mesele. Zaten bu huy şöyle oluşuyor. Mesela insan iyilik yapa bu iyilik alışkanlık bir huya dönüşüyor. Artık zorlanmadan kendiliğinden iyilik yapabiliyor. Bul ошол мүнөзгө калыптанып, мисалы айта турган болсок дейт, инсан жакшы иштерди жасап, жыйынтыгында ошол ишке көнүмүш болуп калат да, жыйынтыгында ошол иш менен алектенип калат. Ama ahlak hem iyi, güzel ahlak var hem de kötü, çirkin ahlak var. Mesela çirkin ahlakta da bir insan çirkin söz söyler, yanlış iş yapar, yalan söyler. Bunları yapa bu huy olarak içine yerleşir. Artık sürekli yapar bunu. O karakterine dönüşür. Mına uşul ahlakты agayыбыз жакшы ahlak дагы бар, жаман ahlak дагы бар деп атат. Жаман ahlakta да ошол жалган сүйлөө, жаман мүнөздөрдү калыптанып, ошол жаман нерсени аткарып атып, ал жан дүйнөсүнө сиңип калат да, жыйынтыгында ошол менен алектенип калат. Ал уланып калат, ошол менен мүнөздөнүп калат дейт. İnsan da iyi ya da kötü huyları, iyi ya da kötü ahlak, edebi sevdiğinden, tanıdığından, arkadaşından, dostundan alır. İnsan dagы ошол жакшы же жаман мүнөздү, ахлакты өзүнүн жакшы көргөн адамдарынан, сүйгөнүнөн, же досунан, ошо жакын жүргөн адамдарынан үйрөнөt. Ошолордон алат. Onun için bir Türkçe'de bir atasözü vardır. Derler ki, bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Ошол себептен айтышат дейт, түркчөдө макал бар дейт. Sen досуңду мага айткын, мен сенин ким экендигиңди айтамын деп айтылган бир ата бабалардан калган макал бар экен. Yani ahlak, rol model diyoruz. Örnek diyelim. Örnek aldığımız insanlar üzerinden edindiğimiz huyların toplamıdır. Ahlak деген bul үлгү дегенди дагы чагылдырат. Kimdi biz үлгү tutsak, kimdi biz kumir tutsak, kimdi biz özüzgө жол көрсөтүүчү tutsak, oşonun мүнөзүнө kalıptanat ekенбиz. Tabii bir kişiyi örnek alabilmemiz için o kişiyi çok sevmemiz, çok önem vermemiz, bizim için çok yüce bir kişi olması lazım. Bu kişiler bizim ahlakımızı oluşturur.
Bir kişini biz ülgü alışımız için biz al kişini yaxşı görüşümüz gerek. Al kişi dağı oşonda bir özgöçölükкө ээ болуш керек. Анан ошонун мүнөзүнө калыптанып, ошону ээрчип барабыз. Al yaxşı bir insan buluş şart değil. Evet, bundan sonra isterseniz artık İslam ahlakına gelebiliriz. Bundan keyin uşul sözdөрдүн ulameli İslam'dın ahlakına nazar salalı deydi. Şimdiye kadar genel olarak ahlak nedir? Bunu anlatmaya çalıştık. Buga çeyinki aytkandarыбыз ошол жалпы ahlak, adep ahlak maselesi boyunca söz ayttık deydi. Bizim için ahlakın kaynağı Yüce Allah ve onun peygamberidir. Biz üçün ahlaktın negizgi bulağı jaratkan Allah Taala. Anı dağı ülgü katары көрсөткөн Muhammed Peygamber. Biz İslam ahlakını edinirken Yüce Allah'ın Esmaül Hüsnası dediğimiz 99 güzel ismini okuyarak, bilerek, tanıyarak, ona göre davranışlarımızı ayarlayarak ahlaklı oluruz. İslam ahlakı degende biz İslam'da Allah Taala'nın 99 qoğuz ısmı sıfatları var. Buna oşonu үйрөнүp, jattap, жашообузга сиңирип, ошол qoğuz Allah Taala'nın ısmı sıfatlarından qoğuz ahlakты jaratабыз. Yüce Allah'ın 99 ismi her birisi bir ahlak, erdem, adap, edep kaynağıdır. Ошол Allah Taala'nın 99 ısmı ar bir ısım özünçө adep ahlaktın ülgüsü. Ar bir ısımdan adam balası oşundan ahlakты үйrөнөt. Mesela, misalı, Yüce Allah'ın 99 isminin ilki, birincisi Rahman, ikincisi Rahim. Şimdi Rahman merhamet demektir. Yüce Allah'ta merhamet var, hem de en mükemmel, en yüce merhamet onda. Ama biz insanlarda da var merhamet, fakat bizde eksik. Şimdi bunu tamamlayabilmemiz, merhametimizi artırabilmemiz için biz Yüce Allah'ın merhametini hep zikretmek, hatırlamak, hatırta tutmak zorundayız ki ahlaklı bir, merhametli bir insan olalım. Alıp karay turgan bolsok, ошол 99 ысмында Allah Taala'nın 99 ысмынын эң алгачкысы Ar-Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim dep kelet. Oşonun Ar-Rahman degen meyrimdүү degенди билдирет. Allah Taala oşonçoluk meyrimdүү, anın meyrimdүүлүгү çeki жок. Adam balası dağı oşol meyrimdүүлүктөн үлүшүн alış керек. Biz dağı adam katары meyrimdүү болууга аракет кылышыбыз керек. Ал үчүн Allah Taala'nın oşol meyrimdүү ысмын дайыма эске алып, meyrimdүү болууга, ырайымдуу болууга, жөнөкөй жумшак болууга hareket kılıp yaşaş gerek. Aynı şekilde Peygamberimiz de bizim için ahlaki bakımdan, adab, edep bakımından bir örnektir. Zaten ayet de var. Yüce Peygamberimiz de onda diyor ayette. Sizin için müstesna örnekler var. Önemli, köp örnekler var. Ayabay örnekler var. Sözdөрдүн улайlı агайыбыз пайгамбарыбыздын мейримдүүлүгүнө токтолду. Muhammed пайгамбарыбыз дагы өзгөчө мейримге ээ болгон мейрим пайгамбары. Аны ыйык Куранда дагы ошол силер үчүн өзгөчө үлгү көрсөтө турган улуу жол башчы пайгамбар деп айтылат. Çünkü ahlaki erdem diyoruz bunlara. Erdemlerin, yani ahlakımızı erdemler besler. Erdemlerin evrensel olması, herkes için geçerli olması gerekir ki ahlak olsun. Yani mesela merhameti belli bir insan için merhametli davranırız. Diğer bir kısım insanlar için merhametsizce davranırsak bu ahlakı olmaz. Buna ahlak denilmez. Bu temelinde zaten ahlaksızlık ve belki zulme dönüşür.
Ошол мээримдүүлүк бул жалпы калайык журтка, жалпы жер бетиндеги жандууларга өзүнүн таасирин тийгизе турган бир ахлактын сөз кылып атат да агай. Мээримдүүлүк, мисалы Мухаммед пайгамбарыбыздагы мээримдүүлүк бардык дүйнөгө таандыр, бардык адам баласына жете турган бир мээримдүүлүк. Ошол эле учурда мээримдүүлүктүн ар бир жерде эле мээримдүүлүк эмес, кээ бир учурларда баягы мээримдүүлүктү толугу менен чагылдырбай турган учурлар дагы бар. Мисалы зулумдук кылган, туура эмес жолго баскан адамдарга мээримдүүлүк кылуу бул туура эмес болуп эсептелинет. İşte bunun için Peygamberimizin örneği önemli. Çünkü Peygamberimiz de herkese merhamet etmiştir. Yani kendi akrabası, çocuğu olmasa da, başka kişiler olsa da, hatta işte Mekke'de, Medine'de müşrikler var, Hristiyanlar var, Yahudiler var, onların çocukları var, onlarla komşu olmuşlar. Mesela onlarla savaş halinde olmadıktan sonra bunlara merhametli davranmak zorundasın. Peygamberimiz bütün çocukları sever mesela. Bu çocuk Yahudinin, bu çocuk Hristiyanın diye ayırmaz. Çünkü merhamet herkes için, sadece insan için değil, bütün mahlukat için gerekli. Öyle olursa ahlaki bir merhamet olur. Yoksa tekrar söylüyorum, zulüm olur. Agayыбыз жакшы bir misal menen berdi. Peygambarыбыздын мээримдүүлүгү мына ушул жерде мисалга алса болот дейт. Peygambarыбыз өзүнүн доорунда ал кайсы бир башка бир дин өкүлү болсун, ал христиан, яхуди болсун, баарына бирдей мээримдүүлүк көрсөткөн. Алардын балдарына, жаш балдарга карата, жалпысынан эле алганда жан жаныбарларга карата мээримдүүлүктү көрсөткөн. Демек, ахлактын ошондой мээримдүүлүк жагын алып караганда Muhammed пайгамбарыбыз өтө үлгү көрсөтө турган улуу инсан. İşte Peygamberimiz de hem bizim peygamberimizin hem de bütün peygamberlerin sıfatları vardır, bilirsiniz. Yani sıdk, emanet, fetanet, ismet, tebliğ diye. Bunların her birisi de bütün peygamberlerin yaşantısında olan ahlaki erdemlerdir. Bunlar da bizim için örnektir, modeldir. Buna ушул сөзүбүзгө улайлы пайгамбарыбыздын адеп ахлагы бардык пайгамбарларда бар болгон ахлакты Muhammed пайгамбарыбыздан табууга болот дейт да. Ар бир пайгамбарда өзүгө таандык сыпат болгондой, сыдык, эманет, аманатка бекем болуу, чынчылдык, Muhammed пайгамбарыбыз ошол sıfattарды özüne толук алып жүргөн. Mesela sıdk, Peygamberimizin sadık dost olması. Dostluk hem de sadık dostluk. Dostunu yalnız bırakmamak, zor gününde onun yanında olmak, sürekli ona yardımcı olmak, onu aldatmamak, onu araç olarak kullanmamak. Mesela bu anlamda Peygamberimiz kiminle oturmuş, komşu olmuş, arkadaş olmuşsa onunla aynı zamanda sadık dosttur. Ona yalan söylemez. Ona söz verdi mi sözünde durur. Ona ihanet etmez. Bu ciddi bir ahlaki niteliktir mesela. Bu bizim için modeldir, örnektir. Ошол пайгамбарыбыздын сыдык мүнөзүн алып карай турган болсок, пайгамбарыбыз ким менен эле мамиле кылбасын, баарына ошол чынчылдык мамилесин бекем кылган. Ал ар бир өзү менен маектешкен кишиге чынчылдыгын көрсөткөн, аны алдап кеткен эмес, ага жалган сүйлөгөн эмес, аны орто жолду калтырган эмес, аны колдонуп коюп өзүнүн жеке кызыкчылыгына жетип алуу максатында болгон эмес. Кайсыл бир ким менен эле мамиле кылбасын, баарына ишеним көрсөткөн, чынчыл болгон. Мына ушул сыдык деген бир sıfatка ээ болгон. Bu bağlamda son örnek olsun. Mesela Peygamberimizin en iyi arkadaşı Hazreti Ebubekir'dir. Hazreti Ebubekir'e Sıddık derler. Yani o
iyi ve en güzel sadık dostluğunu göstermiştir Peygamberimize. Peygamberimizin en zor anlarında onu yalnız bırakmamış, yanında olmuştur. Yani birçok kişinin inanmadığı, bu olmaz dediği meselelerde o dediyse doğrudur demiş, ona güvenmiş, onun doğruluğunu tasdik etmiştir. Bu insan için de böyledir mesela. Biz de işte insanız, arkadaşlarımız var, komşularımız var, beraber çalıştığımız insanlar var. Bunlarla birlikte olurken, çalışırken, yaşarken bu sadakati göstermek önemli bir ahlaki niteliktir. Mına uşul çınçıldık, sıdık meselesinde sonu bir ülgü körsöte turgan Hazreti Peygambarımыздın en jakın dostu, dostlukka dagı bekem turgan Hazreti Abu Bakir, Allah'ından razı olsun. Oşol kişinin ülgüsün agay misalga aldı. Abu Bakir Sıddık radıyallahu anhu Muhammed Peygambarımızды ar taraptan koldop, kanday bolbosun, kanday jagday bolbosun, daima al emneni aytkan bolso, anın aytkan sözü en tuura dep аны koldop turgan, işenim körсөткөн. Oşol ahlaktığı, bizdin adep ahlakыбыздагы çınçıldık meselesinde har bir insan koşunalары менен bolsun, dostları менен, iş yerinde bir-biri jumuşta bir-biri менен mamile kuruda işenim körсөтүп, çınçıldığın körсөтүп жашай turgan bolsa, mına oşol çыныгы ahlak bolup eseplenет. Şimdi buna ilaveten Yüce Allah'ın 99 güzel isminin, Esma-ül Hüsna'nın nasıl bizim için ahlak kaynağı olacağını, erdem kaynağı olacağını, yani ahlaki yaşantımızı besleyeceğini bir iki örnekle daha açıklayalım. Kur'an'da ve İslam'da, İslam kültüründe de vardır. Zikir diye bir şey var. Zikir, Allah'ı hatırlamak demektir. Şimdi Yüce Allah elbette somut bir varlık değil, gaybda. Onun için onu hatırlamak, onun şeklini, somut yapısını değildir. Bu zaten olmaz çünkü Peygamberimiz yani Allah'ın bu somut şekli hakkında düşünmeyin. Ancak yarattıklarını ve eserlerini düşünün diyor. O nedenle zikir Esma-ül Hüsna'yı, Esma-ül Hüsna dediğimiz 99 güzel ismi hatırlamak demektir. Buna agayыбыз şu sözlerime ulaylı jaratkan Allah Taala'nın 99 isminde har bir isminin özgöçö bir ahlakka tasir etkendigin söz kılıp öttü. Allah Taala'nın 99 ismin menen ahlaktanu Allah Taala'nı çınıgı tanıp bilip anı daima esten çıgarbay zikir kılуу dep aytılат дейт. Zikir деген İslam'da oşol Allah Taala'nı estep, anın uluu sıfattары менен sıfatlanıp, bul jerde dagı basa belgilеп kete turgan bolsok, abstraktuu bir oy жүгүртүү эмес, Allah Taala'nın jaratkan nerselerine köz çaptırıp, akıl kalçap, oşol nerselerden özüzgө ülgü çıgara turgan, sabak çıgara turgan tarabına karab özüzü ahlaklandırışımız gerek diye aytты. Zaten Kur'an'da da öyle diyor. Yani Müslümanlar, müminler bir yanlış iş, bir kötülük, bir yanlışlık, bir günah işlediği zaman Allah'ı zikrederler, hatırlarlar da o yanlıştan dönerler. Artık bile bile yanlışa devam etmezler. Şimdi bu ayetin anlamı bize şunu gösteriyor. Bizim yapacağımız her yanlışı düzeltecek 99 isimden bir erdem var. 99 olması önemlidir çünkü hiçbir ahlak sisteminde 99 tane erdem yok. Yani çeşitli ahlak sistemleri var dünyada. 3'tür, 5'tir, 4'tür, 7'dir, 8'dir ama 99 erdem insan hayatını kuşatan, bütün yanlışlarımızı engelleyen, doğrularımızı besleyen erdemlerdir. Mına agayыбыз ошol ыйык Kur'anга dagı nazar salıp, ыйык Kur'anda misalı deyt bir momun musulman
кандайдыр бир катачылык, жаңылыштыктар жасап алып, күнөө иштер жасап алса, ошон кайрадан бир жаңылап, жакшы ишке бет алып, күнөөсүн кечирилүүсүн Кудайдан сурап, күнөөдөн кечирилүүгө аракет кылат дейт. Алла Тааланын 99 ысымын, ушундай бир ысым, кооз ысымдар бүтүн инсан баласынын жашоосундагы ахлакты өз ичине камтыган, өз кучагына алган бир өзгөчө бир үлгү көрсөтө турган улуу кооз ысымдар дейт. Башка багыттарда айтылган, башка тармактарда айтылган ахлак жөнүндө айтылган кандайдыр бир мындай үлгүлөрдү алар 99га жетпейт. Болсо 5ке же 7 же ушундай бир белгилүү бир сан менен чектелет. Бирок исламдагы 99 Алла Тааланын кооз ысмы бүтүн инсан баласынын жашоосуна жол көрсөтө турган, жашоосунда кооз ахлакты жандандыра турган, жашата турган kooz ısımlar değil. Yani örneklerle biraz daha devam edelim. Mesela birincisi Rahman. Merhamette bizim merhametimize kaynaklık eder. Eksik olan merhamet durumumuzu, merhametsizliğimiz anında Allah'ın mükemmel, evrensel, bütün varlığı kuşatan ahlakını hatırladığımızda o yanlıştan bizi döndürecek bir erdemdir. İki, mesela Rahim. Rahim, Yüce Allah'ın cezalandırırken ya da ödüllendirirken merhametidir ki bu da ayette var. Allah bir kötülüğe, yanlışa misli misline ceza verirken bir iyiliğe 10 kat ödül, 10 kat mükafat veriyor. Mesela biz de işte insan olarak bazen yanlış yapana, kötülük yapana çok sinirlenir, fazla ceza veririz. İyilik yapanın iyiliğini hiç takdir etmeyiz. İşte mesela burada Yüce Allah'ın Rahim ismini hatırlayıp, zikredip ona göre davranırsak bu yanlışımızı düzeltir. Agayыбыз misallar менен сүйлөй турган болсок дейт, ошол 99 ысымдын эң алгачкылары Ар-Рахман, Ар-Рахим, мейримдүү жана ырайымдуу, боорукер деген маанилерди чагылдырган ысымдар. Бул бүтүн дүйнөлүк чоң масштабтуу бир кучагына ала турган бир мейримдүүлүк, ырайымдуулук дейт да. Алла Таала мейримдүүлүк кылганда өтө боорукер, өтө жумшак, өтө мейримдүү болуп эсептелет. Ал эми жаза бере турган болгондо ошол жасалган күнөөнүн абалына жараша бир белгилүү бир өлчөмдө жаза берет. Же болсо аз-аздан кылып. Биз инсандарга алып карай турган болсок, инсандар жакшылыкка көбүнчө көңүл бурбайбыз, маани бербейбиз, бир адамдын жакшылыгын баалай албайбыз. Ал эми бир кандайдыр бир жамандык кылып кое турган болсо, аны ашыгы менен ага биз жамандык кылып жазасын беребиз. Жараткан Алла Таала бир жаман кылган ишке анын ошонун каршылыгында бир жаза катары берет. Ал эми жакшы ишке керек болсо 10 кат, 10 эселеп, анын ашыгы менен ага ажыр сыйлык берет деп агайыбыз айтып өттü. Ya bu örnekleri çoğaltmak mümkündür. Daha fazla örnek verebiliriz ama ben yani bu 99 isim, bunun hepsini anlasak zaten zaman yetmez ama bir örnek daha vereyim. Örneğin bize de mümin derler, inananların. Arapçası mümin. Yüce Allah'ın 99 isimlerinden birisi de mümindir. Mümin, güvenilir olmak, emniyet telkin etmek deriz biz. Yani karşıdakini veya beraber olduğumuz, iş yaptığımız, ne bileyim aynı ülkeyi, aynı şehri, aynı dünyayı paylaştığımız insanların bizden emin olması. Yani biz kimseye yanlış yapmayız diye bilmesi lazım ki bu Müslümandır, emindir çünkü adı mümindir, çünkü Allah da öyledir. İnandığı Allah da öyledir, hatta peygamberi de öyledir. Yüce Allah her şeye gücü yettiği halde her şeyi yani isterse mahvedebilir ama inanmayan, kendisine bazen çirkin sözler söyleyen,
kendi emanetini tahrip eden, hırsızlık yapan, insanı ezen, merhametsizlik edenlere de merhametini esirgemiyor. Yani onlara da emniyet telkin ediyor. Ama mesela insan biraz güçlendi mi kendi yakın çevresini korur, başkaları için zararlı hale gelir. Çünkü herkese gücü yetiyor ya. Ama işte Yüce Allah'ın mümin ismi bize şunu gösteriyor. Güçlendikçe daha emniyetli olacaksın. Güçsüzün emniyeti sorun değil. Çünkü güçsüz bir başkasına yanlış yapamaz ki zaten. Zarar veremez ki. Güçlü olduğumuz halde zarar vermeyeceğiz, güven vereceğiz. Emniyet dediğim yani bundan bana zarar gelmez düşüncesini besleyeceğiz. Tavırlarımız, amellerimizle. Agayыбыз ошол 99 ысым sıfattарды Алла Тааланын ысымдарын ар бирин эстеп жашообузга киргизе турган болсок, биз ушундай бир ахлактуу инсан болобуз. Ошол 99 ысымдын ичинде мисалы муъмин, Алла Тааланын муъмин деген sıfatı бар. Биз мусулмандарды дагы момун деп коебуз го биз кыргызчада. Ошо момун, муъмин деген ишенген, Кудайга ишенген деген бир маани чыгат. Бул мааниси негизинен маңдайыңдагы сен менен мамиле кылып жаткан, сени менен иштешкен, сени менен жүргөн инсанга ишеним көрсөтүү. Аны эч кандай кыйынчылыкка туш кылып, жабыркатпастан, ага зулумдук кылбастан, дайыма жумшак мамиле кылып, ага ишеним көрсөтүү дегенди билдирет. Эгерде биз Алла Тааланын ошол муъмин sıfatын ар дайым эсибизге алып жүрө турган болсок, айлана чөйрөбүздөгү бүтүн адамдарга, бардык инсаниятка жакшы мамиле кыла алабыз. Алла Таала ошончолук кудуретке ээ болуп, бардык нерсени керек болсо бир заматта жок кылууга, бир заматта бар кылууга баарына кудурети жетип турса дагы, зулумдук кылган, жаман жолдо жүргөн, Алла Таалага каяша айтып, Алла Таалага өзүн нанкөрдүгүн кылып, надандыгын көрсөткөн момун эмес адамдардын дагы жашоосуна Алла Таала ишеним көрсөтүп койгон. Алла Таала аларга жакшы мамиле кылып, аларды эч кандай катуу жазага алган эмес. Момун киши дагы ошондой болууга тийиш деп айтып кетти. Урматтуу телегөрүүчүлөр, биз ислам динибиздеги ахлак, адеп ахлак туурасында агайыбыз менен маек курдук. Дин жана жашоо аттуу программабызда ислам ахлагы кандай болуш керек деп агайыбыз менен өтө сонун маек курдук. Демек, Кудай Тааланын улуу ысымдары менен адам баласы дагы эгерде ахлактанса, адебин ошого жараша жүрүп, ар бир жерде Кудай Тааланын мисалы ырайымдуу, мээримдүү, биз дагы ырайымдуу, мээримдүү болушубуз керек, берешем болушубуз керек, жоомарт болушубуз керек, жана башка ошол 99 ысымдын ичиндеги ахлак менен биз дагы ахлактана турган болсок, коомубузга, адамдарыбызга, жакындарыбызга өзгөчө бир мамиледе ээ болот экенбиз. Үлгү катары пайгамбарыбыз мына ошондой болгон деп агайыбыз сонун үлгүлөрдү айтып өттү. Демек, ушул программанын жыйынтыгында ушундай сабак ала турган болсок, биз дагы адептүү болушубуз керек, ахлактуу болушубуз керек экен. Урматтуу телегөрүүчүлөр, бул программабыз уланат. Кайрадан көрүшкөнгө чейин сак саламатта болуңуздар.